tandanya orang Minang Barale Gadang. Masalah babi di Katitiran dimakan balang Rangkota tinggi, sambah indah bajawetan, suara sajo nan babuni, burung merak burung sinuri, dabang marau kabang mata, sirih galak pinang menari, menyambui anak daru cemar boleh, sarata rombongan dan Allah datang. Sungguh pun barang dan mangirai, barabah hilang dalam sama. Sungguh pun salam ke anak daru cemar boleh, salam tahu jam ke orang banyak. Kami adukkan siriah dan sajabir, siriah sajabir talatak dalam carano tahaleku katanya. Siriah sajabir minta dikunyah,
maninyo sampai ke samatan tubuh. Pinang sadidi minta dimakan, kalenyo tinggal di karanggongan. Sadang sajupu minta dipalik, sinang katando putih hati. Sakian sambah dari kami, pulang ma'aluk pado ale